أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang kita hormati Bapak dan Ramil atau yang mewakili, alhamdulillah benar sehat Pak, alhamdulillah. Yang kita muliakan Ustadz Ikram dan juga Akhin Al-Kiram Ustadz Abdul Rahman, rombongan Al-Habsyi yang telah meramaikan majelis kita pada kesempatan kali ini yang dipimpin oleh Haji Muhammad Firdaus, alhamdulillah. Dan juga seluruh jamaah yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita panjatkan kehadirat Allah, alhamdulillah. Kita sama-sama dapat berkumpul di masjid ini dalam rangka melanjutkan kegiatan pengajian kita yang insya Allah rutin kita laksanakan sebulan sekali. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat, pengikut serta pengamal sunnah beliau ila yaumil qiyamah, yaitu sampai hari kiamat nantinya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berkumpul di masjid ini, insya Allah ini adalah sebuah perkumpulan yang tidak sia-sia. Dan boleh jadi perkumpulan kita ini yang kita laksanakan pada hari ini yang mudah-mudahan akan meramaikan kita nanti di alam kubur. Mudah-mudahan siapa tahu pertemuan kita yang kita laksanakan pada hari ini yang menyebabkan kita dibebaskan daripada adab dan siksa kubur. Dan boleh jadi juga siapa tahu pertemuan yang kita laksanakan pada hari inilah yang membebaskan kita daripada adab dan siksa api neraka. Dan boleh jadi juga siapa tahu pertemuan kita inilah yang menyebabkan kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surganya. Amin, Allahumma amin. Kenapa demikian? Karena kita berkumpul di sini, insya Allah tidak lain dan tidak bukan niatan kita adalah dalam rangka mensyukuri nikmat umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari perjalanan hidup kita sehari bertambah sehari menjadi minggu, minggu menjadi bulan, bulan menjadi tahun, sampai waktunya kaina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ketika setelah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur yang diberikan oleh Allah itu nanti akan ditanya kemana menggunakan. Jadi umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bukanlah umur pemberian yang gratis dari Allah, tapi itu nanti umur kita ini akan dipertanyakan oleh Allah kemana menggunakan. Ketika kita menggunakannya kepada hal-hal yang sia-sia, ketika kita menggunakannya kepada hal-hal yang dilarang oleh Allah, apalagi yang sifatnya maksiat,
di hadapan Allah kita akan malu luar biasa menjawab kamana kita menggunakan supan kita mahamen wanitana di hadapan Allah. Tetapi ketika kita bisa menjawab, ya Allah, umur yang engkau berikan melawan ulun ya Allah, umur yang engkau berikan kepada ulun ya Allah, ulun gunakan ya Allah untuk hadir ke majlis ilmu, untuk hadir ke majlis ta'lim ya Allah, walaupun hanya sebulan sekali ya Allah, tapi ulun berniat ya Allah, mudahan kau hadir tiap bulan ya Allah. Kada supan kita di hadapan Allah karena kita bisa mempertanggungjawabkan umur kita gunakan untuk berbuat kebaikan. Dan di salah-salahnya kita dari majlis taklim antara satu waktu ke waktu yang lain karena sebulan sekali kita. Di salah-salahnya ya Allah ulun gunakan untuk berusaha ya Allah. Berusaha mencari kita. Apakah berusaha mencari duit, mencari rezeki yang halal itu adalah ibadah? Itu ibadah juga. Jangan pian kira pian nang begawi ada nang memantat, ada nang memagat, ada nang maamas, ada nang berdagang, apalagi gawian macam-macam lah. Nah itu insya Allah kalau pian niatakan untuk mencari rezeki nang halal, pian niatakan tujuan untuk menafkahi keluarga di rumah supaya nyaman beribadah, maka gawian pian itu dari mulai turun dari rumah sampai kembali ke rumah lagi, pian guring kaina isok bangun begawi lagi, maka itu semuanya dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kam min amalin yatasawwaru bi suratid dunya fasara amalul akhirah bi husnin niyyah. Ujar Nabi kita, berapa banyak gawian yang gawian itu seperti perbuatan dunia tapi menjadi amal akhirah. Karena apa? Karena bagusnya niat. Niatnya apa? Karena Allah tadi, berusaha supaya dapat rezeki nang halal. Pian parumah di mana Pak? Di Palangkaraya. Pian mulai dari Palangkaraya niat ke sini Kabawan, berniat hendak bagawi, niat mengabdi kepada negara dan bangsa. Setelah itu lagi maunya dapat gaji untuk menafkahi anak istri dengan rezeki yang halal. Mulai dari Palangkaraya sampai Kabawan, kembali ke Palangkaraya, itu ibadah terus insya Allah. Asal niatnya lurus tadi. Jadi apa aja gawian pian kita niatakan karena Allah untuk beribadah, maka semuanya akan dinilai ibadah oleh Allah. Nah, apalagi kalau pian hadir ke majlis ini, berniat mulai dari rumah, tujuannya hendak hadir ke majlis, tujuannya hendak menuntut ilmu, menambah pengetahuan agama, kaina niatan hendak mengamalkan, lebih ganal lagi ganjaran yang diberi oleh Allah. Bahkan di dalam hadis itu ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa orang yang melangkahkan kakinya, barang siapa orang yang melangkahkan batisnya, ilal ilmi, tujuan hendak belajar, tujuan hendak menuntut ilmu, tujuan hendak menambah pengetahuan agama, salakallahu bihi tariqan ilal jannah, Allah kainan nang akan melangkahkan inya masuk ke dalam surga. Allah kainan nang melangkahkan batisnya, melangkahkan kakinya, artinya nang menggerakkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Kita nih bapak-bapak, ibu-ibu, kada nakawa bergeraknya kecuali Allah nemanggarakakan. Kayak itu jua batis kita nih nah, kada kawa balangkah amun kada Allah nang malangkahakan. Ketika kita dilangkahakan batis kita, diarahkan ke surga. Karena apa? Sebab rajin batisnya melangkah ke majelis ilmu, kainaka itu jua batisnya dilangkahkan oleh Allah masuk ke dalam
surga. Ini luar biasa penghargaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang nang rajin hadir ke majelis ilmu. Kayak pian-pian hari ini nih nah. Ini kada gagampangan pian kawa hadir ke majelis ilmu nang kayak hari ini nah. Gawian ditinggalakan, rumah ditinggalakan, pahumaan ditinggalakan, kabun ditinggalakan, dagangan ditinggalakan, macam-macam ditinggalakan nih nah. Tasarah aja maling ke situ apa hari sudah mengambil kita kada tahu tuh. Kita tinggalkan. Tujuan karena apa? Karena yakin aja Allah akan memelihara menjaga akan. Tujuan kita ke sini karena kita hendak menuntut ilmu, hendak belajar. Biar aja kita beberapa kali pertemuan nih kita fadilat ilmu aja dahulu kita sampaikan apa aja kira-kira lah supaya menambah semangat kita tuh nah hadir. Semangat kita dalam belajar supaya pian tahu hadir ke majelis ilmu itu kada gagampangan, itu luar biasa penghargaan Allah bagi orang yang mau hadir ke majelis ilmu itu. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala orang itu baik, yufaqihu fid din, inya dipahamakan lawan agamanya. Sekali lagi, jadi ujar Nabi kita, orang nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala orang itu baik, inya orang itu dipahamkan terhadap agamanya. Kayak apa caranya kita bisa supaya paham terhadap agama? Ia hadir ke majelis ilmu, ia hadir ke majelis taklim, ia hadir ke majelis perkumpulan kita nang kayak hari ini. Tujuannya apaan? Supaya paham terhadap agama. Kada banyak sedikit barang kita paham, dan kepahaman kita itu biar sedikit tapi diamalkan itu besar nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ganal nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu pian-pian nang kawa hadir ke majelis taklim pada hari ini, pian-pian nang kawa datang ke masjid pada hari ini, berarti pian itu adalah dipilih oleh Allah menjadi hamba Allah yang hendak dibaikakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ini kita nih syukur benar nih nah. Dan ibadah yang dilaksanakan oleh orang nang berilmu dengan orang nang kada berilmu, nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala kada sama. Itu beda. Sama orang nang kada berilmu sembahyang. Sembahyang maghrib berapa rakaat? 3 rakaat. Sembahyang isya berapa rakaat? 4 rakaat. Sembahyang subuh berapa rakaat? 4 rakaat. Oh 2 aja lah. Berarti kada mengantok lagi pian. Mun ulun sabat 4 pian masih protes tuh berarti kada mengantok lagi. Lawan berarti kada lapar lagi Ustaz lah. Nyamun laparnya maiihakan aja jadi sabat 4 tuh. Pian protes berarti belum lapar lagi. Berapa tadi subuh? 2 rakaat lah kada dapang yang 4 rakaat. Zuhur berapa rakaat? 4. Asar berapa rakaat? Semua kita dalam melaksanakan salat itu sama rakaatnya. Nang sugih kah bila maghrib tuh sama aja 3 rakaat. Kalau pang mensugih itu 2 rakaat aja maghrib kada sama kita. Yang pejabatkah bilanya zuhur tuh sama pada 4 rakaat. Nang alim kah sama bilanya asar tuh 4 rakaat. Lawan orang nang kada alim. Samuaan manusia bila melaksanakan ibadah sesuai dengan salat yang dikerjakan dan digawinya rakaatnya sama. Tetapi nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala berbeda. Nah ini yang jadi masalah. Nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu berbeda.
Apa yang membedakan? Yang pertama yang membedakan nilai ibadah seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah keilmuannya. Antara orang alim lawan nang kada alim, sama-sama pada sembahyang sajamaah lagi, itu beda nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Penghargaan Allah tuh beda. Kada disamakan oleh Allah antara orang nang bailmu lawan orang nang kada bailmu. Nah makanya oleh karena itu, supaya ampun kita, ibadah kita ganal jua nilainya di hadapan Allah, makanya kita tuntut ilmu, belajar kita. Karena ilmu itu meningkatkan nilai di hadapan Allah dari segala amal ibadah yang digawi, segala amal ibadah yang dilaksanakan. Kada sama membaca la ilaha illallah berzikir. Kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, kita baca la ilaha illallah. Orang alim, tuan guru, para masyayikh membaca juga la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi nilai la ilaha illallah nang dibaca itu beda di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena boleh jadi la ilaha illallah yang kita baca ampun kita kosong, ampun orang baisi, beda. Sama kita sembahyang maghrib 3 rakaat, Allahu Akbar, ampun kita maghrib 3 rakaat juga, ampun orang nang alim-alim, tuan guru para masyayikh, para aulia, sama maghrib 3 rakaat juga, Allahu Akbar. Bedanya di mana? Orang nang awam mungkin hanya pada saat Allahu Akbarnya aja nang ingat lawan Allah, sampai assalamualaikum ya kada ingat lagi lawan Allah. Kita tuh nang ingat lawan Allah Ta'ala tuh waktu Allahu Akbarnya aja. Mulai membaca bismillahirrahmanirrahim tuh sudah ingat kesana kamari ya sudah. Ada nang ibu-ibu ingat lawan laki, kada ka abahnya nih pindah Malayau pulang nih, nggih nangaran kada nang ngaran jauh pada mata nih nah, umpamanya nang laki-lakinya juga Allahu Akbar, maka tabasan banyak lagi nih nah, gatah murah pulang, beres larang, minyak naik jo minyak pala di sinilah. Oh sama aja tuh. Nggih, rupanya minyak ini di mana-mana adanya naik pala. Ulun kira Pak Edi pulang pisau aja nang naik minyak, sekalinya dibawan sama juga naik juga. Masya Allah. Ampun kita, ibadah kita, salat kita, waktu Allahu Akbarnya saja yang ingat dengan Allah. Setelah baca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, badan di atas sajadah, tapi pikiran bukan di atas sajadah lagi. Itu kita tuh. Ada nang Allahu Akbar sampai ke Banjar sudah sidin. Hanyar Allahu Akbar sampai Banjar sudah. Allahu Akbar, yaitu ingat duta mall sidin. Hanyar Allahu Akbar aja. Adapun orang yang berilmu, para tuan guru, ketika Allahu Akbar, orang ingat lawan Allah. Sampai tuntung selesai membaca Fatihah, ingat lawan Allah, dijaga sidin benar nang ingat lawan Allah tuh nah. Karena pada saat kita sholat, pada saat kita beribadah, yang dinilai ibadahnya oleh Allah tuh pada saat kita nang ingat lawan Allah Ta'alanya itu nang dinilai ibadah. Ketika kita kada ingat lagi lawan Allah, nah ujar malaikat mengangkat pennya, kada dicatatnya lagi. Karena bila kita ingat lawan Allah, cek tulis lagi. Kada ingat lagi kita lawan Allah, angkatnya lagi. Memang memelihara kekhusyuan itu sulit, mudah diucapkan tapi ngalih dilaksanakan. Ya kayak kita menjaga walot di dalam bakul, tahu pian walot lah. Narai wanita namang lindung lah. Nah lindung walot belut, amon pian tahu walot belut lindung di dalam ember atau di dalam bakul, bilanya hendak keluar pada ember, hendak keluar pada bakul, catuk kepalanya, bubulik pulangnya. Nah itu juga ketika kita sembahyang tuh nah, ketika hati ini mulai hendak melayau, umpamanya keluar pada rumah nih nah, mulai sudah pindah hendak keluar pada sajadah, hati itu nah
bulikakan pulang, oh diri jar kita, oh hati. Nah di atas sajadah kita nih nah bayi ingat lawan Allah nih nah, nang kita ibadah ini siapa? Allah nih nah. Kembali lagi sama kayak walot tadi, bila hendak becongol kepalanya catok bebulik pulangnya, hendak becongol catok bebulik pulangnya. Nah kekhusyuan itu memang mudah diucapkan tapi sulit dilaksanakan. Siapa yang bisa melaksanakan dengan khusyuk? Yaitu orang-orang nang ada ilmunya. Jadi untuk bisa khusyuk tuh bapak-bapak ibu-ibu kada sembarangan, ada ilmunya juga itu supaya bisa khusyuk tuh nah, ada ilmunya. Kayak apa caranya? Makanya kita belajar nah, kita bagamatan belajar. Bagamatan kita belajar bagaimana supaya beribadah itu kita terarah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di dalam kita kegiatan sehari-hari, dari sekalian amal ibadah yang kita laksanakan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang paling ringan gawiannya, paling mudah pekerjaannya, tapi ganal nilainya di hadapan Allah, di antaranya adalah hadir ke majelis ilmu. Sering ulun sampaikan dengan para jamaah, pian hadir ke majelis ilmu itu hanya sekadar datang, duduk, diam, datang, duduk, diam. Tempun kita lah, amun anggota DPR itu aja tambahannya datang, duduk, diam, duit. Nah, itu anggota DPR itu. Ampun kita nih kada duit, ampun kita nih datang, duduk, diam, pahala insyaallah. Ampun kita. Biar kada dagawian apa-apa, hanya sekadar datang, duduk, diam, mendengarakan apa yang disampaikan tentang ilmu pengetahuan tadi, maka itu sudah luar biasa ganjarannya yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang disampaikan oleh Nabi kita kepada Abu Dzar. Kemarin ada sudah ulun sampaikan bahwa duduk dan hadir di majelis ilmu itu, ujar Nabi kita dengan Abu Dzar, khairul laka min antusaliya al-faraqatin. Lebih baik duduk di majelis ilmu itu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Baiknya 1000 rakaat kada tegawi kita, tapi dengan kita hadir duduk di majelis ta'lim, maka insya Allah kita akan mendapat fadilat kayak orang sembahyang nang 1000 rakaat itu. Ini luar biasa penghargaan Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang hadir di majelis ta'lim. Dan apabila kita rajin hadir di majelis ta'lim, pian pahamkah, kadakah kada jadi masalah? Kalau pang umpamanya ujar pian, aku sadang aja sudah rancak hadir ke majelis pak taklim tuh kada paham juga, ampeh jagin aku hadir, percuma aja hadirnya kada paham juga. Atau umpamanya ditakoni orang, pian bulik dari hadir di majelis taklim ini, oi keton jar umpamanya, nah rai pandinon keton na bara majelis jite nah, apa nang buhan pian dapat takan di majelis tona? Ada nang batakon umpamanya, ujar pian asa kada dapat apa-apa ay, itu perasaan pian, tapi di hadapan Allah pian mendapatkan kelebihan fadilat yang ganal luar biasa di hadapan Allah. Apa iya pahalanya tadi? Biar pian kada paham ha, nah luar biasa. Apalagi mun paham, yang kada paham aja itu ganal benar pahalanya, apalagi nang paham. Ini nang kada paham. Dan masalah paham kadanya itu tergantung hidayah Allah, bukan urusan kita masalah paham atau kadanya. Urusan kita hadirnya itu nah urusan kita. Kayak apa supaya kita kawa hadir, ini nang urusan kita. Masalah paham akan atau kada paham itu urusan Allah. Masalah urusan paham kada paham itu urusan kaina, nang penting datang dulu. Bila kara rancakan datang,
bila kararancakan hadir, insya Allah kaina paham aja. Ujar pian aku kada mengerti juga nang disampaikan guru tuh nah. Aku kada paham juga yang disampaikan ustad tuh nah. Rusah jagin hadir nah rugi pian. Paham kakada kana penting datang dahulu. Karena Allah menilai itu kaina itu di masalah datangnya itu. Karena yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala itu nanti hadirnya itu, duduknya itu, duduknya kita itu nang dinilai oleh Allah. Masalah paham kada paham itu urusan Allah, bukan urusan kita. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita hadir di majelis taklim ini dalam rangka kita menjauhkan bala bencana di dalam kehidupan kita. Karena ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i fal fuqaha'i. Ujar Nabi kita, selagi akan datang ada satu masa, ada satu zaman nanti kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada masa itu kata Nabi kita, umatku itu yafirruna minal ulama'i, menjauh dari ulama, kada mau belajar agama, kada mau belajar ilmu agama, kada suka lawan ulama, benci lawan ulama. Setelah itu lagi wal fuqaha, inya kada suka lawan orang nang orang-orang paham terhadap agama tu nya kada suka. Ada saatnya umatku itu seperti itu kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya pada masa itu, artinya pada masa zaman itu orang kada mau lagi belajar agama. Karena ulama dianggap musuh. Orang yang paham agama itu dianggap virus. Orang yang paham agama itu dianggap menghalang-halangi kebebasan. Ada karena saatnya itu akan terjadi kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila masa itu terjadi kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayabtaliyahumullahu taala bithalati baliyat, maka bila masa itu terjadi, masa orang benci terhadap ulama, masa di mana orang kada mau lagi belajar agama, masa di mana orang sudah benci terhadap ilmu agama, pada saat itu Allah akan memberikan 3 bala yang besar kata Nabi kita. Apa bala nang 3 nang ganal itu? Di antaranya kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwaluha yurfa'ul barakatu min kasbihim, di mana akan diangkat keberkahan dari usahanya. Ini bala yang pertama. Kisahnya aja pakulih banyak, kisahnya aja pakulih ganal, tapi kada kerasaan habis. Itu artinya apa? Allah mencabut daripada keberkahan usaha. Mulailah wayah ini, mulai sudah ini. Coba lihat orang bahuma wayah ini. Coba lihat orang bahuma wayah ini. Kalau bahari orang bahuma itu pakulih 30 balik cukup gesan setahunan. Pakulih 50 balik cukup gesan setahunan. Wayah ini 1000 balik kada cukup. Orang bahuma itu Pak, kalau di Pangkoh itu katanya sekali panen tuh berapa puluh ton itu, tapi habis setelah itu. Nah, mungkin ini salah satu daripada keberkahan yang dicabut oleh Allah. Atau ada juga orang nang maamas tuh pakulihnya banyak terus kisahnya tuh nah, tapi kada sampai setahun habis, sisa hutangnya aja lagi ke sana kemari. Nah, itu boleh jadi juga keberkahan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala.
kisahnya pakoleh banyak, tapi lakas habisnya. Ini diantaranya apa? Orang kada mau belajar agama. Nah makanya kita nang hadir pada hari ini nih, nang mau datang ke majelis taklim pada hari ini nih, diantaranya supaya usaha kita, gawian kita, pekerjaan kita, rajaki kita supaya berkah. Orang nang rajin hadir ke majelis ilmu itu, orang yang mau hadir ke majelis taklim itu, orang nang rajin menuntut ilmu agama, rajaki nang diberi oleh Allah tuh berkah tuh insyaallah. Itu Ustadz Ikram lah. Ustadz Ikram nih rajin mengamalkan sudah. Sidin merasa sudah rajin hadir ke majelis taklim, rajin hadir ke majelis ilmu, usaha insyaallah berkah. Ulun rajin melihat di majelis-majelis ulun nang hadir tuh juga. Ulun kan bisa melihat namana nang pindah cangkal tuh namana nang kadanya nang cangkal tuh kelihatan pas hujan tuh nah namana nang pindah pun bebesa-besa datang, atau ada nang jauh datang, dan pindah penyongsongnya terus juga datang. Terlihat pindah kada tapi pangulir datang, pindah rajin datang. Ulun lihat, ulun perhatikan, pindah bagus juga ayah rezekinya, pindah berberkah juga ayah rezekinya. Nah mungkin ini janji yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bila pian rajin hadir ke majelis ilmu, rejeki akan diberikan keberkahan oleh Allah. Sesuai ada hadis Nabi yang lain, talibul ilmi kafahullahu birizkihi. Orang nang menuntut ilmu, ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yang akan menjamin rezekinya. Siapa nang bepadah? Siapa yang menyampaikan ini? Bukan Haji Suryadi, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Nabi nang menjanjikan bila orang nang mau menuntut ilmu agama, Allah nang menjamin rezekinya. Pian lihat haji orang nang penuntut agama tuh bubuhan nang orang-orang alim, bubuhan tuan guru, nang syekh masayih tuh sidin kada tapi berusaha, cuma rezeki sidin bagus saja binanya, lancar aja, maka kada tapi berusaha sidin, rezeki nang datang, dunia nang besarah lawan sidin. Karena apa yuk? Keikhlasan hati dalam menuntut dan belajar ilmu agama, ujar sidin nang penting aku ni belajar agama, insyaallah masalah rezeki itu Allah menjaminnya. Dan ini ulun secara pribadi merasakan juga. Alhamdulillah ulun dahulu di pondok pesantren dahulu 2 tahun aja ulun nang duit seorang nang diungkusi oleh kawitan. Setelah tahun ketiga alhamdulillah ulun dapat beasiswa. Nah, kawitan kada tapi mau ungkusi lagi. Kitab alhamdulillah tukar seorang sudah. Kawitan kada tapi mau ungkusi lagi. Dalam artian bukan kawitan kada hendak mau ungkusi, cukup sudah. Alhamdulillah ada aja rezeki. Kitab bahari nukar kitab itu harganya ada nang 40.000, ada nang harga 100.000, ada nang harga 25.000 bahari. Bahari waktu itu emas paling 15.000 segram itu Wah ini berapa emas? Ini Ustadz Burhaman yang tahu 700-an 800 tuh di sini. Amon pian di Pulang Pisau, di Kapuas, di Banjar parak sejutaan sudah segram. Nah, berarti ulun hitung wayah ini kalau kitab bahari itu harga 25.000, berarti 1 juta lebih itu harganya lah. Tapi alhamdulillah ringan aja bahari itu menukarnya. Dari mana duitnya? Wallahu a'lam, ada-ada aja. Ada aja. Kadang ada orang ma'atari, kadang ada orang memberi. Ada. Dan kadang kala ulun pun memikirkan bingung, kenapa maka kawan nukar? Kenapa maka kawan nukar? Nah itulah rahasia Allah subhanahu wa ta'ala memberi jalan, memberi rezeki lawan orang menuntut ilmu. Nah ini yang pertama, bala yang akan diturunkan oleh Allah bagi orang nang kada suka lagi dengan ulama, orang nang kada suka lagi lawan ilmu, orang yang kada mau lagi hadir ke majelis taklim. Yang pertama diberikan bala oleh Allah, diangkat keberkahan dari usahanya.
Yang kedua, watsaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Bala nang kedua yang akan diberikan oleh Allah bagi orang nang kada suka lawan ulama, orang kada suka lawan ilmu lagi, orang kada suka hadir ke majelis taklim lagi, yaitu akan didudukkan oleh Allah di negerinya itu sultanan zaliman, pemimpin yang zalim. Ini mudah-mudahan jangan sampai terjadi ini. Pemimpin nang zalim. Arti pemimpin nang zalim itu pemimpin nang kada peduli lagi lawan kemaslahatan kebaikan rakyatnya tuh nah. Kalau pemimpin kita pada saat ini insya Allah masih baik aja. Artinya kita beribadah kada dilarang, beragama kita bebas saja. Nah, masalah nang minyak larang, nah kita kada tahu tuh ada rahasianya kira kita palah. Nah, itu urusan pemerintah kita kada tahu itu. Yang penting kita itu pengertian sultan nang kada zalim itu, pemimpin nang kada zalim itu selama kita beribadah kada dilarang. Setelah itu lagi melaksanakan ajaran agama kita bebas. Nah, ini artinya itu sultan itu masih baik, itu sudah. Setelah itu lagi yang ketiga, Wathalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nah, ini yang kita khawatirkan. Bala yang ketiga, apabila satu saat umat kada suka kada katuju lagi lawan ulama, kada katuju lagi kada suka lagi lawan ilmu, kada mau lagi hadir ke majelis taklim, kada mau lagi mempelajari ilmu agama, yang ketiga bala yang akan diturunkan oleh Allah, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, nanti keluar dari dunia atau matinya nanti dengan tidak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Bahaya benar kita, rugi ganal kita bila mati kada beriman. Karena kunci untuk bisa masuk surganya Allah tuh yaitu adalah iman. Biar kita amal ibadah sedikit, biar amal ibadah kada banyak, tapi mati dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan tetap meyakini Allah Tuhan kita, Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Biar amal ibadah sedikit, biar amal ibadah kada banyak, tetap masuk surga insya Allah. Masuk surga insya Allah, asal mati beriman. Masalah di mana haja andaknya di surga itu tergantung tingkatan amal ibadah. Tapi nengaran di surganya pian, biar di palatarnya kayak apa aja kebagusan yang ada di dunia nih, kalah tuh palatarnya aja tuh, terasnya aja. Nah, kita nengaran surga tuh biar di terasnya luar biasa. Kayak apa ujar pian di dunia nih rumah nang paling bagus, kayak apa di dunia nih kesenangan nang paling kita sukai, kada sama lawan teras atau pelatarannya surga tuh kada sama, jauh kalah. Itu hanya terasnya aja, hanya pelatarannya aja, apalagi di dalamnya. Luar biasa. Peribahasanya kita ini kada kawa masuk ke dalam, di pelatarnya barang peribahasanya itulah. Nah, sudah luar biasa. Tapi mudah-mudahan jangan di pelatarnya aja bang, kawa masuk ke dalamnya tuh nah. Peribahasanya tuh nah. Nah, nengaran surga Allah tuh nah. Iman adalah kunci kawa masuk ke dalam surga. Yang luar biasa bahayanya bapak-bapak, ibu-ibu. Kayak apa aja banyaknya kita beramal beribadah, kayak apa aja banyaknya kita berisi kebaikan, amun kita mati dalam keadaan kada beriman, maka segala amal ibadah, segala kebaikan kita itu tadi nol nilainya di hadapan Allah, kada ada berharga lagi. Makanya iman itu ujar para ulama, intan yang paling mahal, mutiara yang paling berharga itu adalah iman. Makanya kita nih hadir ke majelis ta'lim nih dalam rangka apa yuk?
memelihara iman nih nah. Karena iman kita itu ibarat kayak lading tuh nah, ibarat kayak pisau tuh nah. Amun lawas kada diasah batagar supaya tetap landap manglah pisau tuh kira-kira lah, supaya tetap landap, supaya tetap tajam narai wanita namang benyihi lah. Nah supaya tetap benyihi diasah kayak apa maasahnya, rajin-rajin hadir ke majelis taklim. Dengan kita hadir ke majelis taklim, asa ingat jua lawan mati. Dengan kita hadir ke majelis taklim, asa ingat jua lawan Allah. Dengan kita hadir ke majelis taklim, rasa mangganang jua lawan Rasulullah. Coba mun kadada hadir ke majelis taklim, hampa rasanya. Batagar pisau. Maka bila pisau itu sudah batagar, katutuhukan batagarnya tumpul. Bila katutuhukan batagarnya di samping tumpul, satu saat bila tagarnya tebal, karatnya tebal, patah nena. Ini nang bahaya benar nena. Amun sudah patah, nah rugi benar kita. Kaitu jua gambarannya keimanan kita nena. Mun kita lawas kada hadir ke majelis taklim, mun lawas kada hadir ke majelis ilmu, rasa gersang hati. Kada ingat lawan Allah, kada mangganang lawan Rasulullah. Tapi menhadir ke majelis taklim, rajin kita hadir ke majelis taklim, insyaallah lawan Allah tu ada juga tagana-ganang tu nah. Ada juga tak ingat-ingat lawan Allah Ta'ala, ada juga tagana-ganang lawan Rasulullah, ada juga hendak menggawi ibadah. Minimal setidak-tidaknya sementara di sini barang kita tagawi. Ingat tu nah. Lawas pian kada baca salawat. Selama di sini tadi kita baca salawat kita, maka bagus benar salawat kita baca. Banyak para habaib ditanya, banyak para ulama ditanya, wayah ini amalan yang paling bagus tuh apa nang dibaca? Ujar para habaib, semua amalan itu bagus, tapi mun hendak amalan nang langsung diterima oleh Allah sampai ke hadapan Rasulullah, salawat. Sayyid Maliki menyampaikan, almarhum Profesor Dr. Sayyid Maliki, seorang ulama besar yang ada di Makkah sana, pernah ditanya, kalau salawat itu kita hendak mengamalkan, apakah perlu beijazah? Dijawab Sidin, amalan salawat siapa saja hendak mengamalkan, mun hendak membaca biar kada beijazahan, insyaallah langsung diterima oleh Allah, ujar Sidin. Jadi amalan yang kada perlu beijazah termasuk diantaranya amalan salawat. Itu bagus benar. Ini kayak kita baca tadi itu nah. Maulid Habsyi itu salawatnya banyak benar. Guru sakumpul dahulu pernah ditanya, guru pianto kenapa maka ketujuh benar membaca Maulid Habsyi? Apakah maulid nang lain tuh kada bagus? Oh Jersidin, kada semuaan maulid itu bagus Jersidin. Syaraful Anam bagus, berjanji itu bagus, diba itu bagus, maulid azab itu bagus. Kenapa maka aku rajin membaca Maulid Al-Habsyi? Karena ujar Sidin, salawatnya di dalam Maulid Al-Habsyi itu paling banyak. Nah itu alasan guru sakumpul. Lalu ada lagi orang batakon, guru kenapa pian maka rajin membaca maulid? Ujar Sidin, karena di dalam maulid itu mengandung salawat. Batakon pulang, kenapa maka pian rajin membaca salawat? Karena salawat itulah jalan yang cepat untuk bisa kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jalan nang bisa cepat kita berparak lawan Allah tuh nah. Jalan nang cepat kita bisa qarib dengan Rasulullah tuh nah. Yaitu adalah rajin membaca salawat. Apalagi di akhir-akhir zaman kaya wayah ini nih nah. Amun membaca amalan hijib nasar, hijib nawawi, membaca dalail. Nah, kada tak bacai kira-kira tuh nah.
Jarang orang wahini beamalan nang kayak itu. Cari nang mudah aja amalan, nang mudah dan langsung diterima oleh Allah. Apa amalannya? Ia membaca salawat, dari dibanyakin salawat. Ujar pian kada bisa kami baca maulid habsi, belum belajar lagi. Kada mesti nang harus baca maulid habsi. Mun hendak membaca salawat, maulid habsi itu salah satu sarana untuk maramiakan hajat. Pian di rumah biar kada bermaulid, baca salawat. Kayak apa bacaannya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Baca aja. Atau nang paling handap, nang paling pendek, paling pandak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi, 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 Allahumma salli alaihi. Baca pian 1/1000 pian sesambil duduk tuh nah Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi. Kira-kira kada sampai sajam, kira-kira pian pak oleh 1000 tuh, pak oleh 1000 1 mat 100 nah Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi itu nah insyaallah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah maka oleh karena itu kita hadir di majelis ilmu ini, kita hadir di majelis ta'lim ini, begitu banyak fadilat dan kebaikan yang kita dapatkan. Kesimpulan nang bisa ulun sampaikan pada kesempatan kali ini, di antaranya insyaallah mun kita hadir rajin ke majelis ta'lim, umur nang diberikan oleh Allah akan diberkahi oleh Allah. Umur kita ini berberkah. Yang kedua, insya Allah kita bilanya hadir ke majelis ta'lim rajin, usaha kita juga berbarkah. Bila hadir ke majelis ta'lim, insya Allah rajaki kita juga berbarkah. Bila hadir ke majelis ta'lim, insya Allah amal ibadah kita akan baganal pahalanya. Bila rajin hadir ke majelis ta'lim, maka insya Allah itu juga akan menjauhkan daripada bala bencana. Nih nah dengan hadir kita hadir di majlis taklim kayak ini nah kada gagampangan para malaikat itu mendoakan, ya Allah turunakan rahmatmu ya Allah lawan orang nang hadir di majlis taklim. Ya Allah berikan ya Allah segala kebaikan kepada orang yang hadir ke majlis taklim. Malaikat na mendoakan tuh nah luar biasa. Nah mungkin untuk pertemuan kita kali ini saja yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya, ada barakahnya, wabil khusus kepada ulun pribadi dan pian barataan yang hadir datang mendengarakannya. Mudah-mudahan kita bersama-sama kawa ma'amalakannya. Mudah-mudahan istiqamah hati kita untuk selalu menuntut ilmu, dari mulai kita bisa menuntut ilmu sampai kepada mati kita. Mudah-mudahan mati kita dalam keadaan niatan menuntut ilmu. Karena orang nang mati dalam niatan menuntut ilmu, insya Allah dibebaskan daripada azab dan siksa kubur. Dan orang yang dibebaskan daripada azab dan siksa kubur, itu ciri-ciri kainnya di akhirat orang itu mendapatkan keselamatan. Amin, Allahumma amin. Mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan kepada kita semuanya, baik hidup di dunia ataupun hidup di alam akhirat kelak nantinya. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Usikum manafsi bitaqwallah. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada waktu kita sedikit tanya jawab sekitar 15 menit. Adakah yang ditanyakan? Silahkan. Oh sudah betulis ini kayak UAS juga nih nah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan, minta jelaskan dengan Pak Kiai pahala kebaikan yang didapatkan oleh para ibu rumah tangga di dalam keluarga atau masyarakat tentang menuntut ilmu. Nah tadi sudah ulun sampaikan tadi, tapi kada bapak ulun ulangi akan bahwa bagi ibu-ibu dalam hal menuntut ilmu itu siapapun dia, tuha kah, anom kah,
itu wajib menuntut ilmu. Bagi para suami wajib mendorong bininya supaya menuntut ilmu, terkecuali lakinya seorang bisa malajari ayo menangati hadir ke majelis ilmu, karena kewajiban malajari bini adalah laki. Itulah kewajiban malajari agama gesan bini itu laki, malajari tauhidnya, malajari uduknya, malajari sambahyangnya, malajari amal ibadahnya, itu kewajiban laki. Tapi bila laki kada kawa malajari karena alasan kada bisa, paling kada membawai bini rama nuntut ilmu, mendorong, menyuruh lah, memotivasi, memberi semangat lawan bini supaya hadir. Apakah ibu-ibu dapat fadilat juga apabila menuntut ilmu? Kada ada bedanya sama kayak bapak-bapaknya. Apa kebaikan yang menuntut ilmu itu didapatkan oleh para laki-laki, maka ibu-ibu pun sama juga. Apa yang dijanjikan oleh Nabi Muhammad tentang kebaikan orang menuntut ilmu, laki-laki dapat, maka ibu-ibu pun juga dapat. Cuma dijaga adabnya bagi ibu-ibu dalam menuntut ilmu lah. Di antaranya kita berpakaian nang sopan. Nah, tapi ulun lihat ibu-ibu di sini insya Allah sopan sudah berataan, dalam artian tutup aurat. Nah, ini di antara adab dalam menuntut ilmu. Setelah itu lagi jangan terlalu minor. Pakaian kada usah nang terlalu menyolok benar, karena kontes baju kan aja jadinya lah. Nah, tapi ibu-ibu di sini insya Allah alhamdulillah ini baik berataan. Ini ulun sering menemukan ini di kota-kota sana. Pengajian itu bagi ibu-ibu itu ternyata di samping menuntut ilmu ada ipik lain. Napaam baarai apa ya baarai apa Ustaz? Bepamer lah. Nah, bepamer baju. Nggih, baju nanggasan ka pesta tuh nah dibawa ke pengajian. Nah, nang pindah marakahnya nang anak sadepak rakahannya itu nah. Mengartikan marakah tuh lah. Nah, betanding baju akhirnya. Nah, ada nang betanding galang, ada nang betanding kalung, nang seharusnya di dalam karudung kalungnya ini di keluar karudung. Nah, kalungnya. Nah, jerulun ibu-ibu nih, mohon maaf kita di majelis ini kada betanding kekayaan, kada betanding baju. Kita di sini tujuan menuntut ilmu supaya dapat fadilat pahala kebaikan dalam menuntut ilmu. Kita hadir sederhana aja. Ya. Insya Allah ibu-ibu akan dapat pahala sebagaimana yang didapatkan oleh para bapak-bapaknya, asal niatan ikhlas tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini pertanyaan bulan Agustus lalu nih sebenarnya ini. Tidurnya orang alim. Nah, amalan 21 kali bismillah. Yang jadi pertanyaan ulun, caranya untuk anak yang masih kecil dibacakan seperti apa caranya? Nah, jadi amalan amaliyah hendak guring, ada ulun samalah menyampaikan lah bagus benar membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Nah, amun kakanakan kita bawa baca sama-sama. Yuk nak kita baca yuk. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini amalan yang paling nyaman benar nih nah. Jadi amun kita suruh baca ayat kursi tapu-tapuntal kira-kira lah. Nah, tapi banyak Bismillahirrahmanirrahim ini amalan nang dibaca hari-hari. Nah, setiap apa aja hendak mandi Bismillahirrahmanirrahim, hendak apa aja memasang sandal, kita berdiri, kita berduduk Bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dibalin, ujar Nabi kita tiap gawian tuh itu ada barakahnya, ada manfaatnya. Nah, kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'ina qisul barakah. Amun ujar Nabi kita gawian tuh nah apa aja kada dimulai lawan bismillah fa huwa aqta'ina qisul barakah, maka kada babarkah. Jadi pokoknya bapak-bapak ibu-ibu lah apa aja gawian tuh nah babismillah, bamasak babismillah, mulai membasuh baras babismillah,
Menyiang iwak babismillah, sampai memasaknya babismillah, menyuapnya babismillah, insyaallah tuh berbarakah tuh insyaallah. Termasuk juga bapak-bapaknya ini mendatangi umahnya tuh babismillah juga tuh nah. Jangan kada babismillah. Oh ada pengantin hanyar. Nah, ini jangan kada ingat babismillah kayak kita makan juga. Itu kan rezeki juga tuh nah. Nah jadi babismillah kayak itu juga umahnya bila didatangi abahnya, nah babismillah berdahulu. Jadi apa aja gawian tuh nah mulai lawan bismillah, insyaallah segala gawian nang dimulai dengan bismillah itu berberkah insyaallah. Arti berberkah tuh artinya kebaikan yang akan kita dapatkan tuh banyak. Jadi berkah itu asal kata daripada birkah, bahasa Arab tuh. Birkah tuh artinya sumur yang banyonya tuh limpuar. Apa yuk limpuar tuh nah? Ini bahasa Jerman pulang nih nah. Apa yuk? Limpas lah. Nah banyo nang limpas nang sampai keluar tuh nah. Nah makanya ada di gembut itu kindai limpuar ya. Nah kindai limpuar tuh artinya banihnya tuh sampai keluar. Nah ini berkah tuh asal daripada birkah nang limpuar apa sampai keluaran saking banyaknya. Nah itu kebaikan yang berlimpah ruah itu arti berkah tuh. Nah pertanyaan kedua, pada saat majelis jamaah bisa ada dua respon, ada yang mengantuk. Nah ada nang kadang mengantuk, itu kira-kira kenapa? Nah ini pertanyaannya. Nah jadi memang bapak-bapak ibu-ibu perlu kita ketahui, ulun dahulu ada dijelaskan oleh Pak Guruan tentang di majelis taklim itu iblis syaitan itu iblis dan syaitan itu ujar sidin sarik luar biasa. Jadi orang nang hadir di majelis ilmu, orang yang duduk di majelis ilmu, iblis itu sarik benar, syaitan itu sarik benar, dan lalu lalang syaitan di majelis taklim tuh, karena ujar iblis, ujar syaitan, orang di majelis taklim tuh pasti kena menyalahkan aku, ya aku aja disalahkan. Orang di majelis taklim tuh kena pasti meninggalkan aku, inya nang diparakinya Allah. Makanya oleh karena iblis itu sarik, syaitan itu sarik lawan orang nama hadir di majelis ilmu itu, ujar Pak Guruan itu ulun kan dipadahkan sidin dalam kitabnya, ada kitabnya dipadahkan sidin penjelasannya itu. Nah ada beberapa benda nang dihambur oleh iblis dan syaitan, di antaranya satu paku tapi kada kelihatan. Makanya pian duduk di majelis taklim tuh satu mat aja sakit burit tuh, asa dicucuk-cucuk burit, rasa dicucuk-cucuk pinggang tuh nah. Tapi mun duduk di uladah orang bedengkoy, nah pian 2 jam aja asa nang 5 menit ha. Apalagi menang lagunya tuh nah, asa cucuk di telinga tuh nah. Apa lagu nang Wahini Pira, Joko Tingkir lah. Nah pokoknya ini nah burit kada berasa. Tapi menduduk di majelis taklim 5 menit aja sudah rasa duduk di atas paku sudah itu nah. Nah maka macam-macam duduk di majelis taklim itulah, burit rasa dicucuk, pinggang rasa dicucuk, bahu rasa dicucuk, kepala rasa dicucuk, semua rasa dicucuk karena paku nang dihambur. Dan yang dihambur oleh syaitan ujar guru ulun itu tadi menjelaskan tepung yang sangat pedih mata bila kana. Makanya bilanya kita hadir di majelis ilmu tuh mata tuh asa mengantuk benar kita. Ini tepung dihamburnya nah gitu. Nah makanya pian di muka TV lah. Nah atau di muka HP, nah buka Facebook, membuka WA, maka grup WA sampai 25 grup WA nih nah. Sabuting grup aja umpamanya 10 menit kali 25 berapa jam Pak? Nah, sabuting grup aja 10 menit membelas ini nah.
Robahnya Johor sudah dang dulu membalasi WA dahulu. Sampai asar ya ada tuntung membalasi WA aja lagi. Nah, kada tarasa tapi pian di majelis taklim 30 menit aja rasa setengah harian. 30 menit aja rasa setengah harian. Nah, karena apa tadi? Dihamburnya tepung tadi. Maka oleh karena itu pian biar nang rasa dicucuk, biar mata rasa padih, lawan aja. Bila pian lawan inya mungkin muyak sorangannya. Nah, sama kayak orang tuh na menggaritiki batis kita. Orang Pak pian menggaritiki, Pak paham menggaritiki Pak lah. Ini bahasa Cina Pak. Nggih, ini batis nah dia orang di batis tuh nah. Nggih. Nah, bilanya kita nampak kalihatan kada galianan nyemuyak sorangannya menggeritiki. Nggih. Nah, tapi bila kalihatannya kita pindah galianan geli, moh tujuh benarnya menggeritiki. Jadi ulun pernah digeritiki oleh anak ulun batis. Jadi ulun pura-pura kada galianan, ulun biarakannya muyak babah nih kada galianannya ya. Padahal juga ulun galianannya luar biasa. Cuma ulun tahani ampehnya menggeritiki. Coba mun ulun nampak kayak galianan, woi katujuh benarnya menggeritiki bisa bertiga bading sabada seorang. Nah, nggih. Tapi karena ulun kada nampakakan dilawan rasa gelinya tuh ampihnya muyak sorangannya kada menggeritiki lagi. Nah, insyaallah kayak pian-piannya juga mun pian lawan biar rasa mengantuk pura-pura kada ngantuk aja. Biar purit rasa sakit pura-pura kada sakit aja lawan nang kada lucu gin tertawa pian. Nah, insyaallah insyaallah kayak muyak juga iblis non setannya ampihnya kada mengganggu. Nah, pasti kita lawan dahulu insyaallah. Yang ketiga, minta amalan pakai anak-anak agar dapat dengan mudah menerima ilmu agama. Nah, diantaranya anak-anak itu yang paling utama bapak-bapak, ibu-ibu kita doakan dulu. Kita doakan. Jadi ilmu itu adalah nur. Yang pertama kita doakan, yang kedua pamakannya dijaga. Jangan sampai tabari makanin nang haram. Karena al ilmu nurun wan nuru la yuhda lil asi. Ilmu itu adalah nur dan nur itu kada bisa masuk kepada orang yang di dalamnya ada kemaksiatan. Artinya barang yang kada baik itu nah. Nah, jadi pertama didoakan, doa orang tua kepada anak itu melebihi daripada doa 40 orang wali. Jadi mun lawan anak itu jangan sampai ta doa akan nang kada baik. Bila ta doa akan nang kada baik kabul. Ka itu juga bila didoa akan nang baik insyaallah kabul. Amun masalah kabulnya itu amun nang baik alhamdulillah. Nang jadi masalah mun nang kada baik kabul nih nah bahaya benar. Nggih. Apa nang ini anak setan nih sama menyebut seorang setan juga. Seorang abahnya, seorang umahnya. Nah, pas kelakuannya kayak setan juga. Nah, kada sakit hatilah kita juga nang sakit. Jadi nang pertama didoakan nang baik-baik. Kayak apa aja sariknya lawan anak tuh nah, jangan tak ucap nang kada baik. Kayak apa aja nakalnya pintarnya. Nah, walaupun hati menggerigit tapi nang keluar pintarnya, buntung beriman. Nah, insyaallah karena baik jadinya. Doa. Nang kedua pamakannya tadi. Nang ketiga rajin-rajin dibawa ke masjid, rajin-rajin dibawa ke majelis taklim, rajin-rajin dibawa ke tempat kebaikan. Ini nah halus-halus nah kainaknya bila sudah genalan anu dahulu aku rajin dibawa abah dahulu ke masjid, rajin dahulu dibawa mama ke masjid, rajin dahulu dibawa abah lawan mama dahulu ke majelis taklim. Ini tarakamnya sampai ke tuha-tuha tuh nah. Ulun ingat benar waktu ulun masih halus dahulu nang rajin membawa ke masjid kalanggar tu paninian. Nini ulun sampai digindong sidin. Nah, tak guring di masjid mah digapit sidin di tangan aja. Nah, jadi jurulun almarhumah nini itu dasar gancang kira-kira maka ulun tuh awak lamak ya dulu nah digapit sidin aja. Jadi di langgar kami musalla di parak rumah kami di kandangan itu
Seminggu itu rancak mengadakan majelis bila malam itu nah. Ada pembacaan kitab Bukhari, ada pembacaan kitab fikih. Nah, ujar sidin daripada cucuk kuni guring di rumah, baik ku bawa guring ke kalanggar ya. Jadi dibawa sidin, nah sabalah ne ulun digapit sidin sabalah bantal. Nah, jadi dua guling apa ulun lawan bantal. Jadi sampai di masjid duduk dia sidin, dangerakan. Kada wani lawan panenian. Bila nak berdiri cubit sidin dulu. Nah, bilanya gurik bila mengantuk jasin berabah sini. Berabah. Nah, tapi biar berabah merekam nih. Ulun ingat. Jadi apa-apa nang disampaikan oleh ustad-ustadnya, tuan gurunya, sampai ulun wajah tuan gurunya tuh ulun ingat. Itu belum sekolah lagi. Nah, ini termasuk biar hanya pindah bermainan, kada memperhatikan, tapi nya tarakam insyaallah ya. Insyaallah tarakam. Jadi artinya kesimpulannya anak tuh menhendak baik rancaki dibawa ke tempat kebaikan. Insyaallah ini kayaknya menjadi baik. Insyaallah kayaknya menjadi baik. Bila diparakakan lawan orang berjual haram kayaknya hirang hidungnya. Nah, aman baparak orang berjual minyak harum tak umpat jua harumnya karena insyaallah. Insyaallah. Ada lagi kira-kira? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Pak Haji. Nggih, silakan Pak. Ini kan urusan dengan anak kecil. Waktu dulu saya pernah mendengar, waktu kecil saya mendengar najis itu ada 3. Nah, kalau nggak salah ada najis ringan, berat, dan sedang ya. Sekarang mungkin dengan perkembangan zaman yang ini, bagaimana perbedaannya cara mensucikan najis anak laki-laki yang masih menyusu dan anak perempuan yang masih menyusu? Yang pertama. Yang kedua, bagaimana mensucikan najisnya anak perempuan yang sudah makan nasi atau bubur di luar ini? Terus yang ketiga, dengan perkembangan najis anak ini kan sekarang orang-orang ibu-ibu tuh rata-rata pakai mesin cuci. Nah, untuk menghilangkan najis yang menempel pada baju atau baju mereka atau celana-celana anak itu, bagaimana caranya? Begitu Pak Haji. Terima kasih. Iya. Nah, ini pertanyaan yang sangat baik. Kita sebagai umat Islam, sebagai muslim yang baik harus paham, terlebih ibu-ibunya inilah harus paham berkaitan dengan masalah najis. Dalam fikih najis itu ada terbagi 3. Ada yang namanya najis mukhaffafah, itu najis yang ringan. Ada najis mutawasitah, najis yang pertengahan. Ada najis mughallazah, itu namanya najis yang berat. Nah, kalau yang berat itu yang bersumber daripada anjing dan babi. Jadi semua yang bersumber dari anjing dan babi itu adalah najis mughallazah. Nah, pengertian bersumber dari anjing dan babi itu yang bersumber dari awaknya, kulitnya, bulunya, darahnya, dagingnya, tulangnya, kaminya, tahiknya, semua itu adalah najis mughallazah, najis yang besar. Kita dari najis yang besar dulu lah. Nah, atau dari hasil perkawinan keduanya. Umpamanya anjing karindangan lawan kambing. Itu lah. Anjing karindangan lawan kambing, lalu digawinya oleh anjing kambing itu tadi betianan anjing anu kambing. Baranak anak hasil daripada lakinya dari anjing. Maka anak kambing tadi itu hukumnya sama kayak anjing. Anak kambing tadi walaupun yang melahirkan kambing, tapi karena abahnya anjing maka hukumnya anjing. Sama kayak itu juga babi karindangan lawan sapi.
dikawini kulit babi sapi, di sapi berikat dalam buka. Dikawini oleh sapi, lalu sapi betianan, lahir anaknya, maka anak sapi itu hukumnya sama kayak babi. Nah, jadi abahnya anak sapi, yang umanya anak sapi, abahnya itu babi atau umanya sebaliknya babi, sapi kan jangan lawan babi, dikawininya babi oleh sapi beranak. Babi itu tadi walaupun abahnya tuh sapi maka tetap hukumnya adalah babi. Nah ini artinya nang bersumber daripada anjing dan babi. Maka cara membasuhnya sunat membasuhnya itu adalah ada yang mengatakan 11 kali, ada yang mengatakan 7 kali, ada yang mengatakan 3 kali. Lah salah satunya yaitu adalah dengan dicampur tanah. Nah, ujar orang ulu sungai di satro itu nanti. Nah di satro minimal sekali lah, minimal sekali. Jadi sekali aja membasuh sah aja sudah. Nah lebih daripada sekali itu untuk menguatkan aja. Nah lebih dari sekali tadi. Sekali itu sah. Asal ini catatan najisnya tuh larut. Yang kedua, najis mutawasithah. Jadi najis mutawasithah itu artinya najis nang pertengahan. Najis pertengahan tuh yang selain daripada anjing dan babi. Kami manusia, tahi manusia, tahi binatang selain daripada anjing dan babi, kamihnya, darahnya, nanahnya, bangkainya, semuanya itu adalah dinilai sebagai najis mutawasithah, najis pertengahan. Cara mensuciakannya kada perlu dengan tanah, cukup dihilangkan najisnya dan dibasuh bakasnya, maka sah sudah, halal sudah. Nah, selanjutnya najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah itu najis nang ringan. Najis nang ringan itu nang kayak apa? Najis nang ringan itu adalah kencing bayi laki-laki. Ini pian perhatikan. Kencing bayi laki-laki yang belum pernah makan selain daripada susu ibunya. Kencing bayi laki-laki yang belum pernah makan selain daripada susu ibunya. Jadi bila bayi lalakian kada pernah makan lain daripada selain susu mamanya, maka najisnya itu adalah mutawasithah. Arti najis mutawasithah, bilanya bakamih di lantai, cukup dipercikakan banyu lalu dilap, maka sucilah sudah. Itu najis mukhaffafah. Apa bedanya lawan najis mutawasithah? Kalau najis mutawasithah wajib dihilangkan dahulu najisnya, hanya boleh disiram. Itulah. Nah ini jangan salah paham. Kembali kepada najis mukhaffafah tadi. Kencing bayi laki-laki nang kada pernah makan selain daripada susu ibunya. Tapi bilanya pernah makan lain daripada susu ibunya, wayah ini banyak susu orang bajual di pasaran lah, susu nang krim itu. Nah, biar inya berumur sehari, biarnya berumur 2 hari, biarnya berumur 1/2 hari, amun sudah diberi susu nang dijual orang di pasaran, maka najisnya bukan mukhaffafah lagi, sudah bergeser kepada najis mutawasithah. Artinya kamihnya hukumnya sudah sama kayak kamih orang tua. Itu nah, jadi najis yang digolongkan mutawasithah apa mukhaffafah tadi, najis yang digolongkan ringan tadi bilanya kada suah memakan apa-apa, apalagi sampai pisang sudah separuh habis. Nah itu kayak orang tua sudah. Atau wayah ini apa, bubur son lah. Nah bubur son, cilmil, apa ngarannya kada tapi paham nyun wah ini nah ada murinaga apa ngarannya. Nah jadi pian bari makan itu maka bergeser sudah najisnya. Setelah itu lagi, bagaimana dengan bayi perempuan? Bayi perempuan suahkah kadakah memakan selain susu ibunya, maka
kencingnya hukumnya sama kayak kencing orang dewasa. Jadi nang najis mukhafafah tadi hanya najis bayi perempuan, najis kencing bayi laki-laki yang belum pernah makan dan minum selain susu ibunya lah. Jadi bayi laki-laki lah, bayi laki-laki. Tapi kalau bayi perempuan itu hukumnya seperti dewasa sudah. Nah, setelah itu lagi pertanyaan Bapak yang terakhir tadi, yaitu adalah bagaimana membuang najis bagi ibu-ibu yang mencuci dengan mesin cuci. Nah, ini hati-hati Bapak-bapak, ibu-ibu lah. Jangan gara-gara pakaian kita salah mencucinya banajis, kita bawa sembahyang kada sah sembahyang kita. Hati-hati. Jadi caranya pian, bila baju atau pakaian yang diyakini banajis jangan dikumpulakan lawan nang kada banajis, pisah. Makanya keranjangnya ulah dua. Ini keranjang khusus yang banajis, ini keranjang khusus pakaian yang bagus kada banajis. Nah, untuk pakaian yang kada banajis itu boleh langsung dimasukkan ke dalam mesin cuci. Tuntungakan dahulu pakaian yang kada banajis dulu. Bila sudah tuntung pakaian yang kada banajis, kaina hanyar pakaian yang banajis. Nah, pian manggilingnya. Nah, untuk pakaian yang banajis ini, kaina terakhirnya waktu hendak membuat kapangeringnya itu disiram, dilarutakan. Nah, ulun tuh biasanya kalau mamanya itu di rumahnya minta ulahakan keran nang kawa mencucur tuh. Nah, jadi ini ada sadai, apa sadai itu? Lalaran di kami hulu sungai itu. Nah, jemuran lah. Nah, di jemuran ulun ulahakan itu dari nang rangka baja itu, wadah nang maandaknya itu. Nah, jadi diandak umpamanya, contoh umpamanya lah ini rangka bajanya. Nah, jadi pakaiannya itu disangkutakan kayak ini. Nah, hanya disiram di atasnya ini. Besan apa? Supaya najisnya tuh turun nang gugurakan. Ini bagi nang bada tapas di rumah. Tapi mau bada tapas di sungai, biar langsung culuk aja kada jadi masalah. Itulah. Jadi amun nang hendak aman tuh kumpulakan dengan nang najisnya, bawa ke batang banyu, bawa ke sungai, pian bir di situ. Nah, kaina bila sudah bersih najisnya, bawa ke rumah hendak digiling pulang. Nah, itu aman benar itu. Tapi bilanya pian nang hendak di rumah, pian mau kada mau harus menyiram, menggugurakan najisnya. Tapi menang dicalap, karingakan, calap 100 kali pian mencalap, bila kada dicucur banyu disiram, maka tetap hukumnya najis. Anonya Pak Ustadz, di mesin cuci itu imbah digiling, kami keluarakan banyunya, kayaknya masuki pulang, keluarakan banyunya 100 kali pian membuati banyu tetap banajis hukumnya. Karena apa yuk? Karena kada dilarutakan. Nah, ada pertanyaan, kayak apa mun di pangaring tuh ulun buat hanya ulun siram di situ, bisa juga. Nah, ada juga cara nang memang setelah digiling tuntung, nah dibuat di pangaring, hanya disiram di pangaring itu. Cuma menyiramnya jangan belaju, karena bilanya belaju pian menyiramnya banyunya kada sampai ke bawahnya, keluar ke higa, ada lubang-lubang tuh. Nah, jadi mun hendak rasap ke bawah, menyiramnya itu bagaimana nempai keran tuh. Nah, dan jangan dipisiti. Pengarti pian maksud ulun dipisiti itulah, jangan ditenyek. Nah, jangan ditikin, diangkat, dilunggarakan bajunya tuh, nah, supaya baju kawa turun masuk. Nah, siram sampai bajunya turun najisnya ke bawah, atau kalau mamanya biasa itu ember disiramnya di situ bagaimana. Nah, turun bajunya tuh kayak najisnya turun. Nah, boleh juga, bisa juga. Kesimpulannya, bila baju banajis lain akan kaina cara menapasnya disiram, baik disiram yang diandak di jemuran, atau bisa juga tadi hendak nang di pengering tadi
bisa terserah pian, intinya nang penting disiram. Atau bisa juga di keranjang, ini keranjang nih nanti baskom kayak ini nah ini nang ada karawang-karawangnya ini, diandak pakaian disiram, ya, airnya turun, najisnya turun, hanyar dibuat di pengering, boleh juga. Jadi hati-hati ibu-ibu lah. Nah kayak itu juga ibu-ibu besiang iwak, daging, itu kan ada najisnya tuh. Nah ketika membasuh iwak, ibu-ibu itu kan ada rangsang. Bila sudah tuntung menyiang, terakhir pian membilas buat dirangsang nasi atau apapun namanya, nang ada lubang-lubangnya. Setelah itu baru disiram. Nah, untuk menurunkan najisnya. Tapi bila pian buat dirantang, nang kada keluar banyunya, siram banyu, dikacak-kacak, tumpah. Siram, kacak-kacak, tumpah. 100 kali pian mengganti banyunya ini tetap najis ini. Nah, karena najisnya kada turun. Nah, makanya buat di dalam rangsang nasi atau baskom nang berlubang-lubang, siram. Biar sekalinya pian menyiram, hukumnya kada najis lagi ini, karena najisnya sudah turun. Nah, ini pentingnya ibu-ibu paham masalah najis dan cara menghilangkan najis. Ini fungsinya kita majelis taklim, kita belajar tuh. Nah, jerpian berarti kita makan najis kok selama ini nih, makanya belajar. Nah, tapi karena pian kada tahu, nah sebelum itu dimaafkan. Karena pian belajar, jakanya pian kada belajar, salah terus mati pian dituntut pian. Tapi karena pian belajar, kesalahan nang dahulu itu dimaafkan. Nah ini fungsinya. Jadi kita belajar ini bapak-bapak ibu-ibu dalam rangka juga menghapus dosa kesalahan yang telah lalu. Karena dengan kita belajar, kesalahan-kesalahan kita yang telah lalu itu dimaafkan oleh Allah. Namun kita kada belajar, itu akan dituntut kena. Tapi dengan pian belajar hari ini, nah itu dihilangkan kesalahan kita itu. Ada lagi cukup kira-kira lah. Bilanya ada, simpan, bulan akan datang, takonakan. Atau mun pian penasaran, kena sampaikan lawan Ustadz Abdurrahman, kena Ustadz Abdurrahman mau ya ulun, kena ulun jawab lewat WA kena. Nggih, insyaallah. Nah, demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih dan barilaan kita barataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwal wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhir. Sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidina ashabi Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an thayyiban. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin bi hikmatika wa anshur 'alaina rahmatika wa dhakkirna minhu ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah barilaan barataan pian pasang niat pulang kaina bulan akan datang hendak hadir pulang ke majelis. Niatakan dalam hati, umpama kada panjang umur, insyaallah pian dicatat oleh Allah mati dalam keadaan menuntut ilmu insyaallah. Terima kasih. Demikianlah ceramah pelajaran kita hari ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan Pak Kiai tadi menjadi ilmu bagi kita dan kita bisa amalkan di kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan bulan depan kita niatkan bisa hadir lagi di majelis ini
dipanjangkan umur, dimudahkan rezeki, sehingga kita senantiasa dalam keadaan menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Ulun wakili daripada masyarakat Desa Bawan, khususnya Majelis Taklim, minta halal minta ridha jika dalam pelaksanaan ini ada terdapat kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Rabu malam Kamis kami mengundang para jamaah hadir di Majelis Taklim Masjid Nurjanah Desa Pahawan. Ba'da Isya seperti biasa maulid habsi dan pengajian.